Социальнӧй юкӧн тыр-бура сӧвмӧдӧм кольӧ медшӧр могӧн регионса правительстволӧн уджын. Став сьӧкыдлунъяс вылӧ видзӧдтӧг. Таво республика видзас 8 миллиард шайт дзоньвидзалун, велӧдан да спорт объектъяс стрӧитӧм, проектируйтӧм могысь. Владимир Уйба кольӧм вежонӧ нимӧдіс выль уджтасъяс. Стӧчмӧдас менам уджъёрт. Студенич посёлокын стрӧитасны выль школа. Тадзи шуис Юралысь Емдін районӧ волігӧн. Пыравліс важ школаӧ, кодӧс лэптывлісны 1967-ӧд воын. Сиктсаяс элясисны, колӧ пӧ эськӧ вӧлі школа. И детсадыс важ. Владимир Уйба ошкис вӧзйӧмсӧ. Емдін районса администрация аддзис нин му участок. Стрӧитны босьтчасны 2025-ӧд воын. Таво Коми видзас 8 миллиард шайт дзоньвидзалун, велӧдчӧм да спорт объектъяс проектируйтӧм да стрӧитӧм вылӧ. Тайӧ вежоннас Владимир Уйба видзӧдліс, кыдзи стрӧитӧны Эжваын выль школа. Емвалин 825 места вылӧ выль школа лэптӧны «Велӧдчӧм» нацпроект серти. Дасьлуныс 24 процент. Та кындзи стрӧитасны школаяс Ижмаын да Изьвавом грездын, Бакурын детсад. Водзӧ дасьтӧны Тентюков улича вылын 825 места вылӧ выль школалысь проект. Отмечу, что даже в нынешних непростых и геополитических, и экономических условиях правительство Республики Коми продолжает выполнять взятые на себя обязательства и развивать социально значимые инфраструктуры и региона в целом, и районов. И только в рамках адресной инвестиционной программы в регионе идет строительство 11 крупных социально значимых объектов. И идет работа по подготовке к строительству еще девяти объектов. Это говорит о взвешенной и социально ориентированной бюджетной политике региона, направленной на развитие и обеспечение граждан современной инфраструктурой. Стрӧитӧны инфекционнӧй больнича, Чилимдінын бурдӧдчан корпус, Каджеромын поликлиника, социальнӧй шӧрин Пажгаын, Абъячойын, Ухтаын, Сыктывкарын да Мылдінын лоасны спортивнӧй объектъяс. Планын перинатальнӧй шӧрин Сыктывкарын да Кулӧмдінын тыр арлыдтӧмаяслы социальнӧй реабилитация шӧрин. Выльмӧдасны республикаса челядь больнича да опера да балет театр. Юралысь ошкис республикаса казакъяс котырлысь патриотическӧй шӧрин стрӧитӧм йылысь шыӧдчӧм. Ачыс воліс видзӧдлыны. Тайӧ Россияса вӧвлӧм телевизионнӧй да радиовещательнӧй шӧрин. Ӧні сійӧс вуджӧдасны федеральнӧйысь республикаса эмбурӧ. Казачья станица Слободская кӧсйӧ тані лӧсьӧдны гражданскӧй оборона да начальнӧй военнӧй подготовкалы тренируйтчанін. Юркарын таво выльлаӧ овмӧдасны йӧзӧс керкаысь, кодлы регыд тырас 100 во. Галина Карпова шыӧдчис Юралысь дорӧ. Комиссия видлаліс стрӧйбасӧ, сійӧ киссян выйын. Юралысьлӧн тшӧктӧмӧн вичмӧдӧма йӧзӧс выльлаӧ овмӧдӧм вылӧ сьӧм. Стрӧитлісны 1927-ӧд воын. 31-ӧдын сеталісны йӧзлы жыръяс. Кар шӧрын орччӧн Киров парк. Падал потолок. Потолок, да. Падал. Два раза падал. Ходили в горисполком, написали заявление, приложили фотографии, сказали: «Мы придем». Ждем месяц, ждем два, ждем три, полгода. Не приехали. А посмотрите, какие потолки высокие. Мы потолок сделали своими силами. И стены, и Внук всё делал, все поднимался. Стены у нас все обиты ДВП полностью. Вот у нас две комнаты, как бы, и две комнаты все обиты стены. А обои начинают лопаться. Лопаются. Дом гуляет. Кухня тоже вот вся обита, туалет обитый. Все обито. А если бы не обивали, у нас бы все рассыпалось. Лыддисны аварийнӧйӧн 2019-ӧд воын, но кык судта пу керка эз веськав программаӧ. Я, значит, ходила к главе Республики Коми, с ним разговаривала. Ме ветлі Юралысь дорӧ, сійӧ меным гӧгӧрвоис, ме висьталі, кыдзи ми олам. Воис письмӧ, мый миянӧс татысь овмӧдасны мӧдлаӧ 23-ӧд воын, миянлы зэв нимкодь. Все-таки восьмой десяток уже. Ме кӧкъямысдасӧд ар вылӧ петі, колӧ коркӧ и благоустроитам патераын олыштны ваннаӧн, а то пывсянӧ ветлам. Юралыськӧд сёрнитӧм бӧрын комиссия воліс, видлаліс, пасйис, мый овны тані оз позь. Юралысь тшӧктіс правительстволӧн резерв фондысь торйӧдны сьӧм 39 мортӧс выльлаӧ овмӧдӧм вылӧ. Администрацией города Сыктывкара проведена оценка стоимости. Администрация донъяліс патераяс, собственникъяслы вештасны компенсация. Вит мортлы мэрия ньӧбис патераяс стрӧитчысь керкаын, сдайтасны августын. Нӧшта кык кӧзяин серти администрация нуӧдӧ патераяс ньӧбӧм могысь аукцион. Удораын стрӧитӧны ӧтпыр некымын капитальнӧй пос. Удораӧ ветлігӧн Юралысь кӧсйысис, мый посъяс лоасны. Управлением дорог Республики Коми. Республикаса туй управление кырымаліс Усогорск — Благоев — Ёвкӧтш туй вылын куим пос стрӧитӧм йылысь контрактъяс. Уджъяс заводитісны колян во ноябрын. Контрактъяс кык во кежлӧ. Тайӧ кад кежлас Ёвкӧтшса да матысса грездъясын олысьяслы лӧсьӧдісны неыджыд посъяс. Стрӧитӧ Котласысь подрядчик. В прошлом году, в декабре, получается. Колян во декабрын вайим материал, кытшола туй ӧні дась. Жители очень ждут, потому что грузовые машины у нас не могут проехать, уже в аварийном состоянии мосты были, чтобы доставлять продукты питания. Йӧз ёна виччысьӧны, грузовикъяс миянӧ оз вермыны локны, мед сёян-юан, медикаментъяс вайны, висьысьясӧс нуны. Тэрыб отсӧг машина оз вермы мунны. Пӧжар кӧ лоас, кусӧдчысьяс оз вермыны локны. Удораын посъяс вылӧ торйӧдӧма 100 миллион шайт. Уджъяс помаласны тайӧ во помын. Наталья Муравьёва, Евгений Стокас, «Юрган» телеканал.